Sangai Festival si pangthoknanaba yam kanna sem sari amadi masi pangthoknanabagi damakta koigi thorang kaya ma paikhatli haba tare adubu nakala maromda koigi IDP admadi kokomi civil society organization amadi student mahairoi lupna chingba koi maikai kaya dagi Sangai Festival si pangthok pidanaba haidana koigi athingba kaya ama leirakpa boycott tobagi matang se tourism department na kari khongthang lepakani masi pangthokadoriba natra pangthoi aduga Manipur si hajik yamna mai chaga tangdu leitaba fibam amada leitribani aduga hojik oiriba fibam si mayamda malemgi atopa miyam singda koi Manipur si tangdu leitare haina utkadoribra jakamai thamini sam tangnade tasing na hage nakan ipine precious mayam si koi lale habiyade chummi IDPs mayam mayum hanjandaba potusu wadugi hanjandringa de smaya tawba chumdi haber pireba comment mayam da chummi nakala monomda ai observation da handak siroi festival dum tawki adagi koi ibn migwala ko da mayam dum oki prime minister manjila ko da mayam ma thing mo tudum oga dum tawki aduga koi sumaina koi siroi kanogi koi pangthok ga laki ba lepki ba Sangai festival lepa imposing si masi ai opinion da madugi hojik IDP sing khalaga di chumma so hojik koina peaceful a peaceful society mo koire aduga koi popular government am install to elect to sungani hojik koi lehen ba summi president ru sung lagi projam yang ware habisi madugi potu koi loin mo khangnar wa ngatan adra popular government ama masi ta chena amuk halakna bo khona gudadi koi lamdam si peace oire santi hanjalakpa haure habisi utpama mathau ta badonga hojik laibina madugi potu ga tawalaganda government ama hana semalakanda usi mamang sogi mayam singdo semduknaba makoina honaba aduga madugi koigi exchange tawnaba yaba koigi sharing tawba yaba pot mayam singdo koina maduna piriba kholiba tawriba mayam si koi madu phangon honaba su sum kai da brain khalli aduga nakalawon da somda popomi desam proga IDPs mayam hariba pot su hoji lotion laiba conflict crisis means da karigi koi sumaina koi sumba si tawgadoibno haiba pot su achumba adum mani aduna masidi koina comments views observation si amana pibu sumana de adum koi swai dadi koi sumaina kanogi koi festival sindra lakiba hojik singani tawiba pot tourism su mafam chana pidri haiba Sangai festival yani yaro interrogasu koi handaki ningol chako manga diwali manungda koi ta singna haragadi masdagi na sati ba jwa sana bada Manipur si maming chat badonga lagaw khawai po dum thengna gi ta singna haragadi koina masida koi bai mi pira iba tongan ba opinion pira iba sing se koina dum tasu laga masi government lawon to phirep sing andam larukani aduga awaba tariba mayam du yengdana matugi achoba kaino amada charak chahin nai ba thammakanda masi posi tawdabiya de hana tawai pota la aga su program yang yakhor ko ihauda madu government he awaba dum thena biya na ismai thamsa